Ni sa bula vinaka tale, sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Moniti nikua. Na ika9 ni siga ni vula o Sepiteba. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ka digitaka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Punjas, Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Dei Mesika Kaya. Vakacava nomu weekend? Weekend au tu sara tu ga i vale. Sa dina. Sega tale ni qai gole e dua na vanua, levu sara ga na gauna ga ni tiko ga i vale. Right. Vosota sara taciqu. Siga Vakaraubuka niu sini gole yani va na Kava Barrel. Sa donu. O nanuma me keirau gole yani kina, au dua na ka au sa rerevaka sara qo vakalevu na draiva. Ena bogi, ena gauna ni tautau ni uca. Vodo taxi. E ca na matamu? Sega. E so ga na draiva tiko qo i Viti. Io. E sa vakadomobula sara ga na draiva vata kei ira ena loma ni gaunisala. Io. Ena gauna ni tau na uca qai bogi na vanua. Io. Io, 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 io. E via pulu ga kina dua na lane, e sega mada ga na sikinala. Oi. Cici tu ga dua na lane, via takoso ga dua na lane, takoso dua na lane. Io, sa rere na vakadraivataka vaqori na rerevaki ira, vodo vei ira. Sa vaka tiko ya mai na draiva i Viti sa gauna qo, se bera kila. Vata kei na kena ikarua, e sega wale ga ni lori. Na lewe ni vanua sara ga, e sa sega ni rokova sara ga na gaunisala vata kei na lori ra cici tiko. Ni via takoso ga mai na tai ni gaunisala qo, qai cici tale tai ni gaunisala kadua. Au sa rerevaka. Tau tu na uca. Tau tu na uca qo. Tau tu na uca ena bogi ni siga Vakaraubuka. Au sa rerevaka sara na draiva. High beam taka na lori, high beam. High beam, au sa gole ga i vale, au sa lai kele. Io. Au sa vakatulewataka sara ga vei au mo sa kakua tale ni toso na dua na vanua. Mo sa gunu yaqona tu ga i vale. Okay, na vu ni nomu sega ni lako yani na Kava Barrel, au sureti iko kei na tacimu. Isa. Baleta na vuku ni nomu rerevaka na veitosoyaki ena bogi ya, baleta ni o draiva. Io, io. A bera mai na lori? O dau toso tu vakacava? Au a toso, dau toso, dau taxi. Levu ga na gauna dau taxi se. Kena ibalebale e mamada vei iko na kerekere ni na wekamu ya na isulu tokara. Io, lako, lako. Wekamu voleka. Fire. Pentecost Brothers. Rau sa veibatu ko rau Pentecost Brothers. E mosi vei au. Io. Baleta na ka kece dau kerea o koya vei au, au vakacegui koya kina. Io, io, io. E dua qo. E dua qo, vaka mo sa qai kerea ga mada, au vakavinavinaka ni vakatulewa matau tu, baleta ga na au sa qai vakasamataka e cala ga noqu kerekere. Io. Baleta niu kerekere tu na vula i liliu, a? Io, ni baleta. Ena sega ni rawa ni na toso mai o koya. Au sa gole tale ga, au sa kele i vale, sa vaka mai qo neitou na vei au. Vakacava na Kava Barrel dodonu mo dou qai kina i Vatuwaqa? Ko ra sini tiki na pauta. Io. Au vaqo, au sa vakatulewataka qo mo sa kua ni gole. Baleta na, au sa rerevaka sara ni tau biu tiko na uca qai bogi na vanua. Right. Na lewe ni vanua sara ga na nona vakayagataka na gaunisala vata kei ira na draiva ni lori. Au sa rere sara, vinaka cake ga meu sa kele meu qoroka tu ga i vale, meu mateni ga na yaqona, au sa davo. Io. Baleta keu vakasamataka, kevaka qai tale qo i Vatuwaqa, Kava Barrel, lai draiva mai mateni, e? Lai mateni mai na yaqona. Au qai bai draiva lesu tale mai. Qai levu tale tiko na draiva vaya. Qai levu tale tiko na draiva veilecayaki vaqo na noda veigaunisala, rau ga ni yaco kina na Nocoqa. Ia, rau totoka, totoka na soqo na bogi ni siga na. Eda na tomana na veitalanoa qo, na dua na gauna lekaleka mai qo, da na vakabula mada vei ira na wekada ra veitokani voli mai na yakavi nikua, io, na Mo Cegu. Sa siro na yabaki tua. Bula vinaka, bula vinaka na Steel Fixer kece sara. Da bula vinaka. Mai Sydney. Right. Keimami sega ni dau mistaka vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Nanumi tiko yani o Freddy Tueli. Bula vinaka. O Pate Riso Fong. Right. O Patrick Lee, o Willie Cava. Right. O Jim Benny, o Junior Paul Leo. O Solo Lee, o Harvey Jaburu, kei Esley Joe Good, Filikesa Tueli, vakabibi vei Satini Alpha Burelevu. Right. Vakanuinui vinaka tale toka vei iratou na lewe ni Spartan Night Go Club mai na siti ni suka na bouncer, o Inia, o Blade, o Tawake, o Charlie, o Josese, o DJ Dan Ford, na bartender qo, o Vito, Amanda, o Egi, o Matelita, na kena manager o Jonal. Keitou dau sema tu na Dredre Ga Mo Cegu ni vakarau waqa na cina dui roka ena veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka Tea. Bula vinaka tale ga mai Central Coast mai Australia, ni bula saka, keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Right. O Seta mai Macuata, o Jim mai Ra, o Doc mai Nadroga, kei Epi mai Namatakula, Nadroga. Keitou sa loloma sara tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga yani na caka renovation tiko qo e Simila Lautoka. Dou bula, dou bula. A Prosa Sailasa, o Joe Mumu, o Toga Qoqa, o Te Soro, kei keitou kece sara. Keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Dou bula vinaka mai Punchbowl mai Sydney, New South Wales. Qo veinanumi tiko yani Sydney. Keitou dau taleitaka tu na nomudou porokaramu ni veivakadre ena veiyakavi kei na veivakalasai. Na bula e Sydney, e dau galili sara vakalevu ni dau caka toka na cakacaka e vale. Vakabibi na cakacaka keitou dau nanamaki sara kina vakalevu, oya me keitou dau vakarogoci kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. E vakasevu ni wawale ena gauna e rogo mai kina o neitou nana i valenikuro. Au sa dau liwa au, baleta keitou sa dau veicudruvi ga ni sa dau vinakata me keirau dau saravi kemudou ena dua vata ga na gauna. Ratou sa loloma sara tu mai qo. Dou bula vinaka vei Paula, o Jeke, o Ini, mai New South Wales. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Right, John. Au nuitaka ni dau moka tu na qaravi ni tavi ena yakavi nikua se na gauna cava ga. Iko qai sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika9 ni siga ni vula o Sepitema. Sa dina sara taciqu, sa siro na yabaki. Dina. Sa Sepitema ga qo, Okotova, Noveba, Diseba. Sa mai cava tale na yabaki. Sa mai cava tale ga na soqo levu ni Adi Senitoa. Vakavinavinaka vakalevu na vanua cava ga e Viti. O a yaco mai kina, mai na yasayasa vakara, mai na vualiku ni noda vanua, mai na Tokalau. Se vei ga na vanua o a gole mai kina. Mai marautaka tu na soqo levu ni Adi Senitoa. Right. So sa oti na Adi Senitoa, se tu ga qo i Suva. Se bera ni ra qai. Se bera ni ra lesu tale na koro. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soqo levu ni Adi Senitoa. Right. Sa mai qaqa kina ko na gone yalewa o Miss Melanie Atora, Miss Tanzanonyx. Dua tale na ka tiko ko ni sa Miss Lisa? O, ko cavuta ko na cauravou ya. Ko na cavuta na cauravou ya, o Qei. O Qei? Io. Vakanuinui vinaka na vuli veiqaravi, kemuni ke sara vakaitavi, vei keda na dau veitokoni. Dua na ka na kena tarai au vakalevu na nona veitokoni tu na marama na tinana na gone yalewa qo, e. Na gone curu yani kina, na nona laki vakaitavi na gone yalewa qo. Sa totoka oti na nodra veiqati, Vakamuria toka. Na nona page, follow-taka tu, o raica tu na veika eso. Vinaka vakalevu sara vei keda na itubutubu, na noda tokoni ira tiko na luveda, na veika kece ga. Era na ka e vinaka kina na nodra bula. Right. E kauta kina keda irogorogo, na vuvale, na koro, na vanua, na lotu eda lewena. Vakanuinui vinaka ena siga nikua. Au vakaraica tiko mataka lailai na vuki sarava tiko na nodratou danisi na Adi Senitoa. Io. Ko na taledi. Au dua na ka na noqu raica tiko na danisi, au sa vaqo, o. E dua na sa ka vabarela qo da sureti kina me ratou tu kina lala qo, sega, e oso. Koya ga au qai curu ga mai na siga levu qo sa ia koya vei au, tua. Sa mai qaqa na Miss Hibiscus o Miss Kakaya. Oi! O sa levu vakasama. O sa kere vakavaka qo. O sa levu vakasama, ai. E qaqa vana ka qo Miss Tora, e? Io. Miss Melania Tora. Io. Ia qo sa mai tukuna o koya vei au ni sa qaqa o Miss Kakaya. Io. Bogi ni Vakaraubuka, dua tale na kena mata sima bula i ka, ko ni tu ga na veitalanoa ni danisi ya. Lako tu ga na danisi, o keitou sa cakavi tu mai na soqo ni kava bera. Dua na gone yalewa tale ga cakavi tu kina, au sa vaqo, sa mosi sara vei rau na wekaqu qo. Miss Kakaya tale. O, Miss Kakaya. Vata kei Miss Seradua, vata kei Miss. Ia, ni da bula tu ni tu na noda veiwekani vakavanua. Io. E dau kamikamica na gunu yaqona. Vuka mai na veiwali, na veisamei, bilo levu, salamuria na sere. Na qarauna cava? Laujiri. Laujiri me tagilaki. Na vakanuinui vinaka tu ga vei ira na wekada na drava voli na gauna qo. Totoka na kava bera. O? Kava bera. Io, ni o yali. Sega, au tale ga ososo. Right. Au gole tu vei kemuni na Talanoa mada na kava bera mai Vatuwaqa. Io, totoka na soqo me yacova na 11, veivakamarautaki kina Cakauniyalo, na Kuvu ni Kawai, se domoni kina Mualevu, sa vanua ya kei Tamuni Buca, vata kei na 26 Ons. Sa dina. Levu na gone yalewa, levu na gone yalewa. Tua, e sega ni caka rawa. Duatani o Vatuwaqa, na vatu e waqa, e waqa na loma ya vei ira na gone yalewa. Ia. O koya ga sa qai vo. Sa qai vo qo iko mo lai waqa. Koya ga au sa tukuna, au sa rerevaka sara ga na gole yani mai na kava ba qori, na draiva. Io. Au sotava e gaunisala na bogi ni siga Vakaraubuka. Ke dua na dredre o sotava, ke o tukuna mai vei au me lai piki ena lori. Ia. Right. O. Ia sa vinaka niu sa vakatulewataka. O tiko qai pik. Qai pik, qai pik me calata. Au tukuna siga levu ni siga Vakaraubuka. Right. Au raica sara dua na post va na Facebook. Qo na nodrau post tiko e rua na gone, rau qai gole sara mai Monasavu. Oi. Rau volitaki dua. Oi. Dua na lewa dua. Na vei keitou mai na koro na yacana na Rewai. Oi, nanumi de bali. Sa au raica ga vaqo, au sa raica sa qai vica sara ga na miniti nona biuta ko na post ya. Io. Biuta tale toka mai na nona naba, au sa qiriti koya sara. Right. Sa tukuna sara mai o koya vei au, oi, drau bula vinaka. Io, drau bula. Au raica tiko qo na itaba ni post taka tiko na dua. Io, e volitaki sara tiko qo, a 10 na dola dua na ivakarau. Au vaqo raica. Na dua qori, au sa via volia me 50 na dola. Right. Kaya o koya, kemudrau, au sa sogota sara ga qo na valenikuro. Sa sogo sara ga qo na valenikuro qo, sa kemudrau kece na dua qo. Drau vakatikotiko i vei? Au tiko ga qo i Sotutu Place i Nabua. Vola tu Wesele i Nabua. Sotutu. Curu ga mai loma ni gaunisala na Sotutu, qiri tiko mai, au sa na wawa tu i gaunisala. Puu. Gutuwa. Gutuwa na lori. Sega na draiva. Sega, au noqu gole tiko ga meu sa gole i vale. Oi. Au gole tiko ga i vale, au sa kona cake i Sukanivalu. Kona sara i Sotutu, au kele. Kele ga au sa waqa boko sa toka na cina, au sa qiri tiko sara. Drau, au sa kele tu qo na Sotutu, kona ko nomudrau cina ni lori ka waqa boko tu qo. Io, drau sa kele donu sara tu ga i vale qori. Au sa gole yani qo. Sa dina. Vica na ikovu? Veve lima na ikovu. A, dina. Lima na ikovu, e tavuteki, koya tavutekitaka, koya sini kovu, e tavuteki. O, tavuteki. Tavuteki qai vakalolo vata kei na ota. Au sa raica tale ga vaqo, taci. Sa raica mo sini lai kava belo. Au sa raica ga vaqo na duna na niu sa kauta i vale. Kevaka qo e jigitaka tale qo mo biuta tu na duna qo mo lai gunu yaqona vata kei taci Vatuwaqa. Au sa lialia. Sa vinaka cake mo sa cuvara mada ga na duna. Na duna. Are? Are? Vinaka, vinaka. Cava? Oti! Vakadua, me qai vo tale. Sa dina. Dou kania tale na bogi se mataka lailai? Sa qai na gauna tiko ga, au Kalou kana mada e dua na iwalo. Maroroi toka na kere vo. Qai dua na kere matau gunu yaqona, ko maca na yaqona. Oi, segai. E tautauvata sara ni dodonu mo lako mai Vatuwaqa. Io. Ni sa kania qori o baci o tara tale na yaqona. Au nanuma ga de sa vaka ga ya sa moce. Sega, baleta ni tau tiko na uca, Davis. Io, e yakavi ni siga Vakaraubuka dua mai dua na gunu yaqona. E cava dau tukuna o Naomi na koro, ni ko sa kana? Mata cake, qo sa o gadreva tu mo dau kacivi, qo sa kacivi, qo sa sori tiko na kava bera. Qo sa qo vakadinadina, au sega tale ni via lai kana. Sega, na vu ni noqu sega ni gole yani vua na nomu kava bera, baleta na gaunisala, e. Io. Dau gauna rerevaki sara ga ni draiva, na gauna me tau kina na uca. Io, io. Oti ya, qai bogi tale tu na vanua. Qai lewe ni vanua e takoso tu ga vakaveitalia. Right. Vakacava ko takoso tiko i Centre Point ni? Ko qo noqu kaya qo vei Mike, ni sa bogi mada ga na vanua, ni da veiqeiyaki tiko na bogi. Me da dara eso na isulu e rarama, e raici iko vinaka mo draiva. Right. Qo au duri sara tu ga vua na, au kele sara tu ga vua na mua ni wavu ga mai Centre Point. Kidacala sa o tako, au raica ga na movement, e? Ni takoso mai dua na turaga. Au nanuma de sa takoso sara i tei ni gaunisala kadua. Pa, au qai rai vanua e liuliu, au raica ni duri tu ga e sini lori. Sa dina. De na nomu ni sisili. Vei kemuni na lewe ni vanua, correct. Tovolea mo ni sa dau tau na uca, na gauna ni bogi ni vanua, ni dau dara. Duru vinaka. Eso na isulu, e rarama, e raici iko vakavinaka o draiva e gaunisala. Kakua ni o sa takoso tu mada na bogi, qai tau tale tu na uca. Qai vakaisulu lolo tale tu. Au biuta sara ga e ra na iliuliu, au vosataki koya yani. Wai? Drau dara tiko so na isulu rarama, me drau laurai tiko gaunisala. Ke sega ni macala kevaka me tering koya vakalailai na lori levu qori. Au vaqo na lori qo ni tering kemudrau, tering drau bula tale. Io, cava? Vakatadre cake sara. E rua ga na ka, e rua ga na ka. Kena sega ni davo koya ni laucoqa. Io. Vacava me tarai ka dua na votu levu, me qai vakalevelevu tu ni vosataki koya yani. O, biu na lori ya tu. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. So beka sa vakayakavi tu na gauna qo. Donu vinaka, Mike. Sa tevu tu na ibe ni kana, sa vakarau tu ni vakayakavi. Right. Ni bula vinaka tale ga na turaga tama, sa suka tale ga na job. Io. Rairai dua tiko beka na beseni. Donu vinaka. Se dua na tanoa ena dua na ba ni gunu yaqona. Sa kidavaki kemuni tiko yani na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu. Nikua na siga Moniti, na ikaciwa ni siga ni vula o Sepiteba. Ni mataka sa na tekivu kina na vuli, sa macava tale ga nikua na sereki, ragone. Io. Right. Au qai mai cakacaka na mataka lailai nikua. Tou. Na gone vuli. Sa matau beka na moce na gone ni sereki tiko na vuli. Sere moce ga. O ratou junior se kitaka ga na moce na mataka lailai. Junior. Yadra, yadra, boy, vakamatotoki iko mo yadra mataka lailai. Mataka sa tekivu na vuli. Ai, de, nanuma iratou na kila me recover tiko na yago, na ira na qito qori. Sa qai me vakamatotoki ira na gone, na gone qo. Io. Na vuli kevaka ni oti sara ga qo na vakayakavi ra gone. Io. Vakaraica rawa na nomu uniform ni vuli. Io. Uniform ni vuli, na nomu vava, na nomu bag, na nomu lunch box, na ka taucoko. Me baleti iko na nomu vuli ni mataka. Oti sara na vakayakavi qo, vaqara rawa me sa set tu. Me kakua ni qai mataka lailai ni mataka. Qai vaqarai tu. O, na noqu bag. O, na noqu vava ni vuli. Ni drau cavuta tiko na veitalanoa ya, me ra sa yadra rawa tu qo, e? Me ra sa vakamatautaka, vakananuma sara ko na italanoa ya, ko sa qai tara ga na valenilotu. Sa biu na iloilo, se bera ni kavoro na iloilo, sa ramuka rawa na gone. Sa qai tukuna, "E cava?" Io. Sega, baleta ira na qito i ke ra na qai vakavorotaka na iloilo. Ramuka rawa na gone. Ramuka rawa na gone. Sa qai tara na valenilotu. E vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara o ratou na ilala qo, o ratou sema tiko mai na bogi nikua. Ratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu qo, o ratou qaravi ratou tiko na matatimi ni Team Fiji Paralympians. Ratou sa biubiu mai na siga levu nikua. Io. Qo e Siga Tabu tiko mai kea, keitou vakarautaka tiko na noa. Mai vei? Na qo mai Parisi. Ena vakarautaki tiko na noa ena siga Vakarauwai na kedra, na kedratou vakayakavi lailai, salavata tiko na kena wai ni vanua. Ratou sa vakanuinui vinaka tu mai ena vuku ni golegole lesu tale mai ki Viti. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni tuvatuva sa tu mai na qaravi. Qo ga na vuvale mai Parisi, ena vuku ni nodra mai qaravi tiko na lewe ni timi ni Team Fiji Paralympians 2024. Dou sa bula vinaka na vakarorogo tiko qo i Katikati. Right. Katikati 119 Rea Road mai Niusiladi. Aha. Veinanumi tiko yani qori keimami kece sara na gone ni Viti. Io. Veiqaravi tiko i Niusiladi. Neitou iliuliu o Vuate Seru. Bula vinaka, bula vinaka. E Tuate Lala, o Jone Nareki, o Samu Bola, isa, o Joe Don, o Suli, o Pete kei Noa. Malewa, mai na loma ni koro, mai loma ni koro, mai Rewa. Sa vakabula tu yani. Io. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na 119 Rea Road, mai New Zealand. Vakabula tiko yani vei Koleta Raivuni, Vulagi Navuga, vakabula tale tiko yani qori vei Lena T kei Alifoso Nainima. Sema sara tiko mai na vanua levu Australia. Michael Gerard, bula vinaka, kei Iobe Kasanibuli, qo na dau sere motoka, caliji duadua mai Yasayasa mai Nadawa. Vakanuinui vinaka tu yani tavalequ, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki toka na Viti FM, na Dredre Ga Mo Cegu, ena loma ni motoka, ena veiyakavi taucoko sara. Mai. Rogoca qo na ulutaga ni qiri. Mai. Mai. Ia sega, au via kauta ga mai na yakavi nikua meu tarogi rau na turaga rau qo. Ni dau qiri yani o nomudou na, vata kei ni dua tale, e dua tale na gone yalewa e qiri tiko yani. Io. E vakacava ni vakarau ni nomudou sauma na talevoni? E vaka, va tarogi vei keda kece. Tarogi iko tiko na koya. Au tarogi iko tiko tale. E. O ira qo na dredre ni ra sauma, dredre ni ra sauma mada mai. Io, baleta au sa qai tekivu vakawati tu ga qo, e. E se kamikamica tiko vei au. O vada? Se kamikamica, e? Dou tukuna o Atu. Se. Qai, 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 qai. Io, io, se, io. E kamikamica, e, ni qai vakawasoma vaka me sa vakava, vakalima. Me vuki vei tara me qiri mai, ya sa vaka e cava, ya vaka sa disturb. Sa ni kamikamica. Ia, kamikamica ga ni vakadua, vakarua, vakatolu. Qai vaya sivia sa. Au vakarogoca tiko na nona video e dua na gone yalewa, e. E tukuna o koya na gauna dou qiri yani kina me qiriti nodratou ta yani kina. Dou vaka e rough mai na isau ni nona saumi talevoni na nodratou ta. Io, e cava? So, io, ko, io, set, okay. Ia ni gauna o, oti a qai dua na siga, o nodratou na qai vakatovolei koya. Qai kerea na nona naba ni talevoni, nona talevoni e dua tale na gone yalewa. Qai mani qiriti nodratou ta. Tukuna o koya na tone ni domona ni sa vosa mai o nodratou ta. Hello. Io. E vakacava? O cei beka qo? O cei beka qo? Io. Qo la na marama na oti mai qiri tiko yani qo. E tukuna o koya e duatani sara ga na tone e vakayagataka mai o nodratou ta. Na gauna e sauma mai kina na nona talevoni, na gauna e sega ni kila o koya na naba e qiri tiko yani. Ia na gauna au dau qiri yani kina na noqu talevoni. E sega sara ga ni, e rough sara ga mai na nona tone ni taro. Io, e vakacava? Io, okay, set, io, okay, yakavi, io, okay, set. Moce. E vaka ga mai. Io. Qori ko tu sara vei tacimu. Keda kece. Kua ni dusi leka. Sega. Ni tukuna o koya, me kua ni qiri mai vava. Ke sa qiri ga mai rua, set. Na qiri vaqo, keda kece, ni dua vaka qo. Qiri ga, oti a cavuka, set, sa vale ga, se bera ni dua na miniti, sa cavuka tale mai dua na qiri. De dua na ka e guileca. La tale vaqo, me qai va lima ya, ya sa vaka e ca, ya sa disturb. Disturb na, disturb na cava, na cava cakava tiko? E disturb taki au, baleta au sega wale ga niu qarava wale tu ga, au domona tu e dua. Io. Au tu tale tu ga noqu cakacaka, vou domona e levu. Au tu na luve mo raica. E tu na noqu ituvatuva vakavuvale. Sa luraka mo koya, sa luraka mai. Na qiri kece na ruku ni matanisiga qo. Me qiri kamikamica dodonu, io, me qiri nomu talevoni, right, me qiri mo nomu. Ni qai vakalima veitaravi a sa caka. O, io, qai vakalima, dua na ka na noqu taleitaka, meu rogoca tiko na domona. Kena ibalebale iko sega ni domona. Meu rogoca tiko. Domona ga kevaka vaqo. Ia. Qiri mai keirau veitalanoa, veivakamocetaki, sa donu vinaka, kevaka tale dua na ka e guilecava, e guilecava tale ko dua tale na ka qai qiritaka mai na ikarua ya. Ke qai va, lima, ono me veitaravi tale mai ya, ena vakadradranutaka nomudrau veidomoni. Segai. Vinaka mo karamacataka tiko, oti, okay, sa cava. Ni dua na ka e veitaravi, ni dua na ka e vakawasoma, ni dua na ka e vakasivia. E sa na. Iko vaka sa cata, iko sa vaka sa cata. Mo qai vakasamataka na nomu sa cata tiko qori. Na imatai ni gauna iko sa qiri tiko kina vua. Sega. Lima, ono ena dua na bogi, iko na yadra mai, yadra mai, yadra mai. Qori veibogi, io, na gauna sa qai tekivu, ka kece vagauna, e. Io. Kevaka me qai vakasivia. Vagauna ga na dodomo. Vakaevei? Vagauna ga na dodomo ni koya. Ia, me lekaleka ga, me kua ni vakasivia, baleta kevaka na drau veitaravi sota tiko vaqo, e na dradraluka. O, sa sega ni kila iko na balebale ni vakawati. Iko mo kila na kena technique. Kevaka e sega sa na boring ga. Domoni koya, me yacova vakadua ni cava na nona bula. Ia, na mate me kua ni disturb. Sega ni mai disturb. Sega ni disturb, o taciqu. Io, vei au na kena ibalebale, vei au disturb. O koya e via vakananumi iko tiko dua na ka e guileca. Qai nanuma toka mai na me dratou sucu. Io, ke qai vaqori sa ulumalumalumu. A cava se tukuna mai kina vakadua vakarua. Sega ni keda na tamata dau guguleca me so na gauna. Kua ni guguleca. Vakarautaki iko mai ni sa laki mai na buta raivi domoni. Na ulumu, na nomu utomu, na nomu ka kece, spiritually ka kece. Me se engage, task force. Ni qiri mada ga mo nomudou na. Levu rau. Hello. E, sa na watiqu. Io. Pentagon Brothers. Matai qori. Bula vinaka na watiqu. E, vakacava, dua na leqa, dua na ka e leqa i vale. Au sa vakalailai kevaka e qiri tale mai o koya, sauma tale ni, baby. Isa, bula, a vakacava tiko ratou na gauna, tou sa sili, tou sa vakayava oti. Me kakua ni dua na gauna me qiri mai o nomudou na. Gocata. Me rogorogo ca vei iko. Io. Rogoca qo. Keitou veitalanoa tu qo loma ni bai ni 1 ki na 2 na miniti, e? Oti ga vakalailai qo, off ga. Vakalailai ta qiri tale mai. Oti a, oti ga vakalailai, oti ga vakalailai, oti ga e 2 ga na miniti vaqo sa qiri tale mai. E vakarautaki iko mai vavinaka ni vakarau vosa mai. Kakua ni o. Eda vakataotaka, baleta ga da tu na koro ni cakacaka, eda tu tale tu so na itavi eda cakava. So na gauna e mai type-taki cala wale so na ka, baleta na levu ni ka tukuna mai. De sa waqawaqa tale tiko na matamu na so tale na ka. Waqawaqa me lai tarogi. Ia vave kevaka e dua tale na gone yalewa, vuki qiri tikotiko yani. Sega, au na sega ni via ciqoma. Au na sega ni via ciqoma, vakacacana, baleta au sa rai sara tiko dua tale na bula. Sega ni kauaitaka na bula qo. Tukuna o koya na siga vei au na noa. Au a dodonu meu lai gone yaqona na Vakarauwai. Au qai nanuma na cava meu lai gone yaqonataka. E qo sa vakawati tiko. E a gone, e dua na taro. E dua na taro. Au via mai tarogi keda kina. O keda kevaka eda sa kila ni dua sa dua na tama ena loma ni dua na vuvale. Taro me da na dau taroga. Kevaka da lai turaga kei na marama, qai namaka ena segment ka tarava. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Vakabula tu loma ni basi ni Vunidawa. Vua na kena draiva o, cei? Seni Nawa. Seni Nawanawa. Vata kei na kena checker o Max. Ko ni veitalanoataki ni qiri qo sa guilecavi tale o draiva ni basi. Io. Vakabula tiko yani vua na basi ni Vunidawa kei na basi ni Waibau. Right. Vua na kena draiva o Solo. Vodo tiko loma ni basi qo o Nimaji Qionimua. Kei kemuni kece sara na pasidia. Keitou sa vakabula tu yani ena bogi vinaka nikua. Sa na levu, au a tua. Basi ni Nepani. Io. This is, drau bula tamata levu mai. Bula vinaka na basi ni Esna, io, na basi ni Suva Nakasi. Right. Draiva tiko kina o Boy ni Savusavu. Right. Sa vakabula tu yani vei kemuni. Ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Ena loma ni basi ni Esna. Na Nakasi, Suva Nakasi bus. Sa vakabula tu yani vei ira kece sara na kena pasidia. Dou sa bula vinaka na neitou club ni draiva, neitou club ni draiva. Na Tiko Kece. Lau Boys. Yaca ni club qori na Boys ni Lau. Boys ni Lau, right. Boys ni Lau Club. Sa vakabula tu yani vei kemudou. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. O ratou na Boys ni Lau qori, Mike. Dua na kedratou sere, ratou bulia tiko na Lema Boi Yawa, Lema Boi Yawa. Sau, sa rogo tale tiko ga na Viti FM. Right. Kedratou sere. O ratou solesolevaki. Na ka ratou solesolevakitaka tiko o ratou, me ratou yadua kece na motoka. Oi. Io. Me ratou kua ni draiva vei dua tale. Vei Aswin, se vei Ronil, me ra draiva tiko vaya, me ra job, e. Na gauna qo lewe vica vei ratou sa rawata tiko na nodratou motoka. E a dua na nodratou, ko e buli kina na nodratou sere qori, ko rogoca tiko loma na italanoa ni sere ni solesolevaki. Baleta ratou saga kece o ratou na Boys ni Lau qo. Me yaco na gauna me ratou sa yadua kece sara ga na motoka. Sa loloma sara tu yani vei kemudou kece na itokani ni Dredre Ga Mo Cegu, na veinanumi tiko yani qo Paula, o Jeke, o Ini, e Serene mai Australia. Na cava iko via taroga tiko na segment sa oti? Na cava? E, cava, cava, ulumalumaluma ga ko tukuna tiko e qori, sa qori. Sega, baleta keitou base tiko, keitou e rua na ka tou base tiko kina, dua na qiri, kena ikarua na rosi. Au raica tiko taciqu iko dua na gone lialia. Au se qai taroga oti ga mai na segment ka tarava, au via taroga vei au dua na taro. Io. Au qai tukuna mo na qai taroga vei au ena segment qo. Au sa, mai na segment ga sa oti kei na segment qo sa guilecava tale. Au raica toka vei iko dua na gone lialia. Pentagon Brothers. Sega, na cava au via taroga? Sega, baleta koya. Talanoa tiko vei koya, koya na siga nanoa. Ni a dodonu me lai gunu yaqona na siga Vakarauwai. Na bogi, sa ra qiri mai ira na nona ilawalawa. Qai vaqo na nona ka tukuna o koya. Na cava mo lai cakava? Yalewa? Vakarauwai. Sega. Vakarauwai. Au sa talanoa tiko. Au sa takosovi qo. Pauta? Io. Sega. Vakarauwai. Gunu yaqona? Sega. Au mo sa davo ga. Voreqi, o na yani kina o iko. Kevaka o iko ya. O yau meu sa davo. Awa, mo vakamacala mada ga na vanua qai lai base mai kina taro qori. O yau meu sa davo ga vakatoboicu. Vakatoboicu me lube tu. E, siga Vakarauwai keitou qarava tu dua na soli vakavuvale e qaravi mai Muanikoso vei iratou Momoliki. Na vuvale levu na Taria, keitou mani oti ya. Yakavi sa mani ciqoma e dua na qiri mai vei iratou na nodratou ta levu, na levu qo Avu mai Waivou. Vei turaga kei marama qasenivuli. Oti ya sa gole cake mai, keitou sa gole mai vale. Sa ratou qiriqiri tu mai na noqu matalawalawa mai, ratou na gang ni. Oi, ko na gunu pauta. Gunu pauta. Ratou qiri tu mai, o yau sa gunu yaqona sivia sara tu ga mai ya. Au yaco mai vale, keitou sa mai tiko, tinai Avu gole sobu i Nadi. Oi. Gole sobu i Nadi vata kei noqu gone yalewa, keitou sa qai mai tani vata kei rau na boys. Na gauna sa rau tu mai na qiri, vaka e kamikamica, e? Kamikamica tiko noqu via toso tiko, sa qai vaka meu sa vakarau toso sara tu ga. Sa qai taroga e yaloqu e dua na taro. A cava au lai cakava? Noqu lako qo. Au sa gunu yaqona sivia tiko mai. Kevaka au lakova qo na pauta, au sa vakawati. Rogoca, rogoca tiko. A cava au lai cakava? Au sa qai cakava i ka dua na digidigi. Meu sa kele. Meu sa tiko mada ga i vale, meu moce vakavinaka, meu mai veiqaravi ni Siga Tabu. Io, a cava dou lai cakava tiko i Pentecost? O cei? Meu sa vakawati. Sega, pasi ga me gaunisala. Oi. Pasi ga me gaunisala, raica na iloilo. Ke o iko tu ga, ke o sa donumaka na situation bula vaya, mo sa yaqona tu mai qai dua sa qiri mai na pauta tu qo. Au na marau toso ga. Ia, ia, ia. Kua ni via kila na cava, na cava, marau toso. Baleta o koya na ka e leqa tiko vua, o tacimu, o koya na ka kece dau tilo. Dau sega me ka dina, e? Ka kece na tilomi na gauna ni pauta. Ia. Ia na ka edaru duidui kina. Ia. O iko tilo mamaca, au tilo vakece. Vata kei na cava? O raica tiko tu, dua na ka nomu lomaleqataki. Kedaru me daru sa na vakaukauwa. Pentecost Brothers. Dou bula vinaka mai Central Coast. Central Coast mai Australia. Bula, keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Qo ga o Seta mai Macuata, o Jim mai Ra, o Doc mai Nadroga, kei Epi mai Namatakula mai Nadroga. Keitou sa loloma sara tu yani. Ni sa da vakawati ga. Io. Io. Full stop. Ia. Ka kece me sa full stop. Full stop a cava? Sa full stop ga sara ga kea. Kakua tale na veiwali, na cava soti vei ira na yalewa. Kena ibalebale donu nona sa davo o koya na Siga Vakarauwai. Io. Nomu davo vakatadreceki se davo vakatoboicu? Vakatoboicu me nini. Sega, tukuna, sega, kevaka mai kea. Keitou sa veitalatala vata kei iratou, nodratou nana na gone, eratou sa lako sobu, isa, e lai vakananumi tu kina e dua na bula, dua na waqa luvu mai Yatu Yasawa i loma ya. E dua vei iratou na wili vaga ni tinai Avu ya, e mani se yali toka ga qo. Oi! Io, na ilakolako ya. Kila iko kevaka o loma, tena dodomo dina. Gole. Nunu. A? Gole nunu. O cei me nunu tiko na 50? Ko na 50 na kilomita dua na yau qo na cagi. E sega, sega, sega ni ko koya. E, mo vakaraitaka kina, e, dodomo dina. Luva tu na nomu sikileti. Kevaka e lutu tinai Avu, au rawa. Io. Rau na la dau bole mate i ka. O tavalemu ya? Io, ya, keirau na qai lade vata kei ratou na ovisa. E se bera tiko ga qo? Io, se yali toka ga qo. Sega, o tinai Avu? E yali me yaco i Nadi. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite.